Molweni ndinamkela kweza seTV ngesixhosa. uNozuko uphiwa ukutya nomaflawa uyinto egobise inhloko phansi. Uthi usisi unesicaphucaphu akaziva right. Hayi ke uflawa gela ukuvuya uthi kuyacaca uba wena umithi. Wavuya uNozuko ebuza bayibo ndimna ndimithi. Waphinde wathi hayi andiqondi. Lonto ithi ke uyabuyela kukhaya. Uzimkitha kwelakhe icala uready ukuyodibana necommissioner uthi kuNtando uba ayisebenzi lento uyayiyeka yena ngoba uzamile. uNtando ubulele kakhulu ethi umsi naye uzoyonwabela lento. Uthe uzim it's not like une choice. Uthe uyayazi uba utatakhe akamkhombisa uthando yiyo lonto eclose nomsimelelo. Uthe ke uyamlumkisa angacinga uba umsimelelo umkhathalela akanaxesha lakhe. Umsimelelo iopportunist. Into ekufuneka ayazi mnye umuntu omoyileyo pha nguye uthetha noNtando. Uhambile ke yodibana necommissioner kwi-restaurant apho afike wamchama ucommissioner bade bafika kwinto yoba mabaye kwi-private room ukuze lento yabo ikwazi ukuyondelelana kakuhle. Bamkile ke uZim wabhukha indawo apho afike esele emnxilise iwine ukusuka kwi-restaurant ucommissioner abengazazi noba engubani ethetha pha napha. Uthe ke ucommissioner uzombonisa yena unguCethe uza kumazi uba zange ayincanca idamu. uZim ukhulule iringi yakhe ke wabe uCethe ke etiphile ebhedini engasazazi noba ungubani. uNobomi uncokola nonina uthi mabangayiyeki leyo kumlandela uNozuko. Uthe uyaloyika elagqirha. Ubulela uthe makathembe umthandazo. Utheni ngoku lento seyisoyika amagqirha kangaka. uNobomi uphinde wajonga imoto kwi-GPS ethi nantso isendleleni kwakhona iya kwakulalali mama. Ubulela uthe makayeke uzenza i-private investigator. Maybe uNozuko unefamily pha angayaziyo abangayaziyo bona. Ubulelwa uthe uzoya ke yedwa. uNobomi makahamba eqhubeka aye kwi-society le bezoya kuyo. uNozuko uziphindile ke sana nguKhaya. uKhaya umxelele ke niba hey wena uzawumitha. Hayi ke uNozuko waqhubeka nale ayenzayo kangayihoyeli thethwa nguKhaya. Bathe basawugqiba uNozuko wayinto eqale ngathi jemile njengoba ngamncokolisa uKhaya uNozuko akathethi. Hayi ke wasuka wanomuntu onomsindo wanxiba uthi iphelile lento yabo sozaphindise kuKhaya yena. Hayibo Khaya xakene nento ke ngoba bebekade beright ngoku sekutheni ngoku. Ubulelwa yena uyifumene imoto apho ipake khona wazama ukuzimelisa le yakhe ukwenzela uNozuko azangayiboni. Nabo ke bephuma beleqana uNozuko noKhaya. uKhaya phofu ibhlukwe akayikhoshanga uyibambile esinqeni akanxiba ngapha ngentla. Bafike baxabana noNozuko ke until bade babe bayaqabulana ngasemoto. Ubulelwa ubonile ke sana wonke lo mbone ngasaqhwaba izandla ngoba uyabona into ba le beyihambile ayiyo uNozuko uhamba into zakhe. uNozuko kubukeka ngathi ke uketchy feelings ngoku uyinto exakwe naku kufaka i-seat belt ngumsindo. Ubethe steering uxakene nobomi. Hayi ke ubulelwa uyazibonela nje into ba le ayibonayo ingumhlola into ebengayilindelanga noko. Kwi-honeymoon hayi ke at last uNozuko noAnathi bade balwenza uthando. uNozuko kuye kumnandi and kubukeka njengomuntu enjoye yonke lento kodwa uAnathi ucinga yena noThulani besenza uthando kolwalwandle. Aziba ubulelwa uzoyithini nale imfihlo kaNozuko. Uzimkitha yena kuhambe njani kuye noCommissioner kuzokwenzekani ke after. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.